Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asamulo pusako turun kepada kemanakan. Menurut Tambo, sejarah ko bermula ketika Sultan Balun Alim Bagalah Datuk Perpatian Sabatang. Di masa itu beliau berada di daerah Tiku Pariaman. Ada suatu kejadian di mana di daerah itu sedang dipimpin Tuanku Raja Turu. Orang sedang membawa perahu nang gadang diturunkan ke Kuala. Maka dimintalah dek tuanku Kasadonyo kaum nan ada di dalam negara itu untuk bersama-sama menurunkan perahu nan ke Kuala. Datanglah segala kaum kecuali Sultan Balun. Di waktu itu sedang menapik tinggal di rumah tuanku Raja Turu. Ketika segala orang nan lado mencuba menurunkan perahu nan gadangku, namun perahu indak bisa diangkit. Sakitik jo indak pun beranjak dari posisinya. Bakatolah tuanku kepada Sabandar, apa masih ada orang yang tinggal di dalam kampungku? Menjawablah Sabandar, masih tuanku, seorang anak muda yang tinggal di rumah tuanku. Tuanku menitah ke baki Sabandar, japut anak muda itu. Kemudian datanglah Sultan Balun ke tampek perahu yang kadielo tadi. Dicoba balik mahelo perahu namun nan perahu indak jua beranjak. Batanyolah tuanku ke baki Sultan Balun, kira-kira perahu kolai ka bisa dielok atau indak. Dijawablah dek Sultan Balun, kalau ambo surang mailonyo bisa. Kalau bisa cubalah kata tuanku. Kemudian Sultan Balun membakar kumayan. Dia soklah ke perahu ko sekeliling. Kemudian nyo cuba elo sorang, namun perahu indak jua beranjak. Di sinan berpikirlah dan bakatolah balik Sultan Balun, maaf tuanku, kalau perahu ko iyo nak diturunkan ju ada syaratnya rupanya tuan. Apa syaratnya kata tuanku Raja Turu? Perahu kau mesti dikalang jo badan tubuh manusia. Dan bisakah menjadi kalang tubuhnya mesti anak dari atau kemanakan tuanku. Disiko perahu kau kabaranjak kata Sultan Balun. Maka diimbaulah dek tuanku anaknya. Tapi anaknya indak nama karena ditagah dek mamaknya. Kemudian diimbaulah kemanakan rajonan padusi, datanglah kemanakannya jo karilahan karena perintah mamaknya tadi. Datanglah jo alek perlengkapan kasua bantah serata pakaiannya, sabab kemanakannya basangko inyo kan mati. Jadi babarianglah dia te kasuh ketampek kalangan atau haluan untuk perahu tadi. Kemudian perahu ko dilacuilah 7 kali jo daun 7 alai. Melompeklah perahu ko ka Kuala. Nan batang tubuh kemanakan tuanku tadi jankan kata tindia, kanai pun indah. Bakatolah Datuk disiko kabakeh tuanku Raja Turu. Ado pun sajak dahulu sampai sekarang ko kini. Pusako tau harato barang sawah joladang turun ke anak Kasadonyo. Mangko mulai dari kini indah. Kabaki anak saja, melainkan kabaki kemanakan musti turun tulo. Karena anak anyo tahu jonan sanang saja, kalau jonan susah indak nama manangguangnya. Karena dek ditagah dek mamaknya tadi. Jika kemanakan barilah menerima sanang jo susahnya. Walaupun nyawonyo tantangan, jika itu perintah mamaknya. Mangko dari kini harato pusako baralih kabake kamanakan indak kabake anak. Pusako na mana di sana? Yakni pusako tinggi, tanah atau sawah. Lo juga rumah gadang. Itu jatuh kabake induk nan menguasai jo mamaci lubuk penghasilan. Apabila induk mati, maka kekuasaannya jatuh kepada anak nan padusi. Baik itu pulau harato nan dapet dari hasil dari pusako tinggi. Karena dari itu mama indak berhak memberikan pusako tinggi atau hasilnya kepada anak. Adapun orang nan tinggal di tanah Minangkau nan indak ada harato pusako tinggi, hidupnya sajak lai hanya jo asuhan induk atau pangkuan bapaknya. Boleh mewarikan pencariannya kepada anak serta membaginya jo kemanakan. Dalam bahasa lain, pusako tinggi turun ke bakinan kama anakan. Sabutannya kini yaitu kamanakan, yakni kaum padusi. Sedangkan kaum laki-laki hanya menolong, jo menjaga saja.
wallahu bisawab. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.